Lawv nyob nyob qhib txiv qaub tag zog, ces kuv yuav mus de txiv qaub na. Wb pais de seb puas muaj lawm, niam ntxawm nkawd puas nyob pem tsev. Nrog wb pais de os. Hnub no kuv tus ntxhais los ces wb ib me niam ntxhais pais de txiv qaub. Tshuav ib niag tom no thiab. Ub, ob niag diam. Cov niag nrad txaj muag luaj tsis kam qhaub koob li ni. Peb nrog peb mus de txiv qaub, txiv qav kaw. Txiv qav kaw, txiv qaub plaub no me, koj los av dhau os. Tsob ntawm no yog pom iab lawm, pom iab xyaw nqaij noj. Pom iab xyaw nqaij noj qab qab tag zog li. Txhob tsuj pog nws cov zaub os. Seb kuv tus ntxhais twb pom ib lub loj loj no no mas nws zoo siab tag zog na. No ib tus kooj mas no de las. Kab, kooj. Nws zoo siab. Ha, de tau ces muab tso hauv ko, tso hauv no. Me nyuj. Ub, pem ko muaj ib tawb quav loj loj cas pheej muaj quav. Ib lub loj loj nyob ntawd thiab. Nws muab tso hauv no. No ne, koj puas pom? Muaj ntau. Muaj ob lub ces muaj ntau xwb. Deb deb, thaij koj thiaj pom zoo. Fawb fawb mas, koj muab txhais tes fawb fawb seb puas muaj mas. De lub me zog saum ko laib mas. Koj thaij kuv deb, koj tsis paub fawb na, thiab koj ntub tas os. Koj ntub tag. Dua no loj loj koj ntub tag. Dua no loj loj koj ntub tag lawm. Twb de tau ob peb lub no thiab mas. Ib lub ntawd, de lub ntawd. Ua zoo ib chim qaug nplua nplua li os. Tos me wb ib xawb no puas muaj. Nyuag fawb no, tas wb tsis tau fawb sab no li. Wb ntsia ntsia dhau. Fawb seb puas muaj tej lub loj loj ntsia xiav ne. Ha? Fawb yog puas tab kuv fawb ntawm tod thiab. Muaj cov nplooj tsa tsa li no ne. Ces nws muaj lub txiv ces lub txiv dai dai vam vias hauv ne. Fawb li no. Tab sis sab no ntshe tsis muaj li os, sab no, sab no ces muaj tsis tau li lawm. Twb lub saud me me, lub saud tsis tau qab. Pais, koj xwb coj mus seb, wb tsis muab tsis tuav na. Xav noj qaub taub ntoo xwb ho qaub poob tej ces qab qab hnoov sub. Ces ntawm no ces kuv kuj los noj ua ntej na, ces kuv muab cia ntawm no tso. No tej hnov luv heev. Ok, no ces kuv yuav huav, kuv noj ib lub xwb, kuv muab ua tov tag no yom. Txiv qab tshaj plaws li cov phooj ywg. Qaub qab qaub qab. Tias qub zog tas. Koj tsis kam muab koj tuav tas ne. Tias ub, lwm hnub tsis hais yuav tau pais de los noj li qab mus no. Ub, zog nyob twg? Qub zog nyob kiag tim peb lub tsev uas peb lub qub zog. Qab mus no yog tias lwm hnub qab mus de kiag. Tom me qhib kiag me twb muaj mob plaj. Yuav mus noj nrhiav qaub twg no. Ntxhais, koj da, koj tuav ib tais qhov mij wb noj. Koj pais rhaub dej hlab. Ok. Koj pais rhaub dej hlab. Txawm dab laug puas muaj mij ua vais ne? Tsis muaj mij ua vais ces koj mus hlab ib pob xwb thiaj qab. Ib pob mij Nyab Laj, ib pob thiaj qab, koj hlab ob pob hlab ntau los tsis qab. Niam dab laug puas muaj mij ua vais los? Pem zos tsis muaj neeg muag. Pem zos tsis muaj neeg muag, muaj yam xeev npam no muag. Koj mus hlab pob mij tuav no, nqhis dhau tseem xav noj, xav noj tiag, tseem xav noj cov qaub no nkaus. Hnub no thiaj nqis qaub tiag. Ob pob no. Hlab kuv hlab ob pob, hlab koj phoj nkawd no. Koj pais, koj pais hlab mij yom. Rau kiag dej rau me me quav li, ces koj tso kiag uas me me, koj tso kiag ob pob mij rau. Tais no qab tshaj plaws li. Peb nyob tsheej pab cuag siab xov tooj, tab sis yog peb nyob Thaj Kis. Nyob npaum lab pw hauv ko zov. Nyob npaum lab pw hauv ko zov. Tej zaum tsis muaj neeg nyiag thiab. Ntas koj ua quav npua ntua, los los koj tsho. Nplej mas, lawv cov nplej nag hmo. Ha, tsis ntuj thiab. Muab ua li ntawd ces tsis ntuj thiab. Tab yuav tsis xo, xo mas ntuj thiab. Tuav dua tso, tuav dua tob ntoo rau, tuav dua mij. Tsis yog tuav tob ntoo, ho tuav mij. Peb tuav laib qaub uas lawv pab tiag li os. Yog cov txiv qaub no na. Cov no na. Txiv qaub plaub. Txiv qaub plaub. Txiv qav kaws no. Txiv qav kaws no thiab os. Txiv plaub, txiv qaub plaub qav kaws no. No peb los tom kev peb thiab tus nees twb de lawm ob lub no. De kev ntawd. Txiv qab plaws. Nej xuas diav tas. Ua ntsis me. Ntsis. Qab tshaj plaws. Qab tiag tiag. Tej no puas laib na? Tej ko cav ze kuv. No na. Noj li no rau. Ua, koj tais kuv nqaij os. Tais nqaij os mob dhau. Qab tiag tiag, tais tuav mas qab tshaj lub no. Lub no tsis qab npaum tais tuav. Noj los qhov ntshaus tsis qab mus tais tuav. Peb noj tsis laib os. Tam sim no mas lub ntuj no mas Qab tiag tiag li os. Ua yog ntuj, qhov muag yuav. Koj seb koj tus tub no tooj tus tod. No, peb noj lawv tsis nco qab hu nej os. Ntawm peb no ces no no tug li os. Mas cas hnub no cas hnub no nqhis tsis qaub tiag. Tsis pom, pom tsis tshab mas. Koj mus dab tsi? Koj tuaj thau khoom hauv koj los? Koj pheej nyob qhov twg na nyab? Yeej no xav pom koj cov na, yeej los txog zos los ntshe tus Hmoob yeej ntse ntse puas yog koj no tsis tau pom, ntev ntev tsis pom koj li no. Nyob tid no ces seb lwm hnub nws puas los ces mam qhia nws seb koj tias. Nws, ob hnub nws tias nws xav pom koj li nws twb los ob peb zaug a. Ntsia tsawg tus Hmoob tsis yog koj li no ces. Yog. Yog tias tsis paub tias koj nyob qhov twg thiab ces seb koj nyob qhov twg ces lwm hnub nws los ncaj tej no nws mam los seb koj. Peb twb tsis ua dab tsi, peb nyob nkaus, kuv twb tsis ua. Wb muab rau Hmoob ua. Qab tiag, qab tshaj tuav ib tais qaub. Ib tug nyob tsev ko ne, qab tshaj tuav ib tais qaub taub ntoos thiab. Tsoom tsis dhau xav noj. Ua cas ne? Wb nqhis dhau ces wb noj tsis kuv yees ces wb rov qab mus tuav ib phaj qaub na lawm. Nej saib ntxim qab tiag tiag li. Me ntxhais, koj mus nqa qho ntaub tuaj so ntawm no. Koj mus nqa qho ntaub tuaj so. Nchuav qav os. Coj mus qaib qhov ntawd tuaj so qhov no. Ua ntuj, mas ua ntxuav dej nag ntawd xwb. Sawv daws, kuv tus ntxhais thiab kuv wb mas noj tau ntxim hlub tshaj plaws li os. Wb noj cov niag qaub txiv qav kaws txiv qaub plaub na yom. Tsis txaus li ces kuv tus ntxhais thaij thaij ces wb rov qab mus tuav kiag tau ib tais qaub mij li no tuaj noj na has. Wb niam muab kiag lub mais tso kiag ntawm kuv sab caj dab ntawm no nej seb mas, lub mais nyob kiag ntawm no na es wb xav tias zaum no wb noj mas ntshe yuav nrov cuag tsi ho ntshe yuav noj tau yaim lus mas qab li tiag, ntshe yuav hnov lub suab mas cuag li cov es nas ej Suav lawv noj noj es qab qab es nrov nrov peb nyiam saib na yom. Ntawm no has ua li cas wb noj noj ntshe 30 nas this tawm ces ua cas wb mam li muab kiag lub mais coj los saib no has. Tuaj tsis yog 30 nas this wb twb noj tag lawm. Cas wb yuav ntxim hlub luaj no seb kuv tus ntxhais txeeb kiag lub mais pais tias me kuv muab li no kuv yuav haus dej kom nrov qoov nrov qoov no has ntuj. Kuv tus ntxhais haus kiag dej na, kuv tus ntxhais haus kiag no ces kuv tus ntxhais rov qab haus kiag ces zaum no ces kuv tus ntxhais muab kiag rau kuv ces kuv tias haus koj tsis nrov, haus kiag li. Kuv txeeb kiag lub taub dej rov qab los haus, haus kiag li no mas thiaj nrov qoov qoov no. Nej seb wb mas ua tau ntxim hlub tshaj plaws tab sis txog kawg wb twb tsis pawj wb lub mais na. Tas laus tiag tiag. Nej seb wb niam tub ces nej paub tias wb noj tau lom zem tshaj plaws li no, tab sis mas lawv xiam rau qhov tias wb twb tsis niam pawj wb lub mais mas wb niam muab mus tau tus lub rau qhov no ces tus tom no yog tsis kam qhaub koob li ces wb tias wb muab tig twj ywm pais ces wb muab tig kiag rau nws nej seb. Zeg no mas nws tsis pom, nws noj txiv qaub ntsis mas nws ua li no, zeg no nws pom kiag ntag ces nws khoov kiag hauv qab rooj ntag lauj. Tus no mas tsis kam qhaub koob li na, ces wb thaum wb muab tig mus rau nws ces wb ua txuj tham ntse ntsoov wb lub xov tooj kom nws txhob nco qab faj txog yom. Tab sis mas nws ho nco qab faj txog thiab ces nws thiaj li khoov li no na. Xyov yuav ua cas lauj, twb tsis tau tias hluas nraug los niam txaj muag thiab na. Loj tshaj yus lawm tab sis mas tau tias hluas nraug li no ces nws pom ces wb mam luag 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 nws. Tab sis mas peb lub mais tsis nrov li na lawm, wb twb tham tham lus los lub mais tsis nrov li os. Ua cas wb noj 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 khoom na, wb tig loo seb tom wb nraub qaum no ub, muaj tib niag me nyuam ntsuag khaub hlab nyo ntawd ntsuav tuaj txog ntawd, nws thaj muaj niam muaj txiv tuaj txog ntua ces tuaj khaws nkaus peb cov nqaij noj cuag tsi no has. Ob, niag me nyuam no twg niag. Koj tsis muaj niam tsis muaj txiv cas koj tib tug niag ntub nag ntsuav ko tuaj txog ntawm koj tuaj khaws peb tej nqaij noj thiab ne. Nyob zoo cov phooj ywg, puag ta ne peb noj qaub tsis hnov xiam ces peb haus dej hnov xiam nyias. Tus puag tom ko kaum niag ntxiv na. Tus yog dav tsis tshuav tus no. No mas zoj choj li. Kaum ub no nws rov qab tuaj. Tuaj tsis ua cas thiab. Tsis ua cas, niag ntxiv tsis ua cas. Puag ta wb noj wb tais qaub no tas lawm, wb noj wb tais qaub no tas ua cas wb noj tas wb mam saib no ub, wb twb tsis pawj wb lub no sav es ntseg to, mas phaj xiam ntua, phaj xiam ntua los tsis zoo npaum wb noj es wb noj tau qab qab nrov nplij nplaj npis nplog npis poog ib vaj. Noj mov ntxuag xov tooj li no mas tos nco noj tag, tos nco noj tag. Nco qab noj tag, nco qab twb noj tag. Ua zoo li no tsis tshaj xwb. Hu plig. Ntxhais yuav nkauj niam, ntxhais tsis ntev ces koj niam muab vauv lawm. Ib pliag nws khaws ob peb hom nyuv rau hauv no, rau hauv no los. Ces koj txawm nqa qhov no mus mas. Saib mov nraud tom tsev tab sis mas wb nqa tuaj tab wb noj qhov no, wb laub rau no, koj tsis noj. Koj mus dab tsi? Pais pem niam hlob Npis lawv pem. Niam hlob lawv ua neeb pais nrog nkawd hauj lwm. Mam li.